Pwedeng-pwede sa aking suot, kahit 42, kasyang-kasya. Meron din tong pocket both sides, Mi. Ayan. Ang ganda niya, Mi. Meron siya parang pa-sexy illusion dito, Mi. Ayan. Parang nagmumukha maliit ang waist mo dito. For only 600, lang to, 20 pesos. 610 wholesale. Ang code ko, Mi, is Mine Carter. Red. Ayan. Pasiki na yan. Other colors po. Meron tayo Carter Syrup, Carter Brown, and Carter White. 620, 610 wholesale. Yes. Oh, eto, Mi. Si Orlando. Mi, ang ganda nito. Wala pa ako nakita nag-mind kay Orlando. Ayan siya, pa-play. Chords pants. Ano siya, Mi? Meron siyang 3 working buttons. Embroidered po yung kanyang logo. Pati sa kanyang pants. Meron din. Ayan. Yung pants niya, Mi, meron siyang drawstring. Fully garterized. May pocket na siya. Both side. Ito, Mi, kahit double XL. Pwedeng-pwede kayo kay Orlando. Original BKK, mga Mi. Orlando Navy. Mi, ang mura. 720, 710 wholesale. Other colors. Orlando Black. Orlando Red, Orlando Cream, and meron tayong may Orlando Brown. Ganda, 720, 710 wholesale. Yes. Oh, Bakmain na po kayo. Mi, i-share nyo yung live. Paano kayo mananalo? 500 Gcash? Baka gusto nyo yung ating papadded na eyelet. Ayan niya, may padding na to. Ayan, kahit di na kayo mag-bra dito. And smocking garter po yan sa likod. Adjustable string, Mi. Layered dress na to, Mi. Naka-double lining na to, Mi, ha. Meron na tong inner lining po. Ayan, may inner lining na yan and may pocket both sides. For only 620, 610 wholesale. Meron Yes. tayo, eto, Mi, ang ganda. Meron tayo Levi white, Levi black, Dante. and Levi syrup. Okay, ito muna yung mga Dante. Para makapili ka na, Mi. Ma'am Charina. Ma'am Charina, ito si Dante, 360. 350 wholesale. Ano siya, Mina? Push button. Ayan siya. Ganda ng mga buttons niya, Mi. Gold buttons. Available colors po. Dante OR. Premium knitted to. Dante Navy. Dante Black. Dante Brown. Dante White. Dante Cream. Dante Gray. And Dante Char. O, ayan. Pili kami. Pili ka na, Ma'am Charina. Ang ganda niyan, Mi. Premium knitted ang fabric po niyan. 40 to 42 bucks. Kasyang-kasya, Mi. O, eto dress. Etong mura lang. Mga Mi, 420. Maxi dress na to. Round neck. May pocket na siya both side. Meron na siyang detachable belt na kasama po. Pwede siya pang preggy, mga Mi, kahit double XL. Pwede. 420 lang. 410 wholesale. Ang mura, Mi. Mine, Roy 5. May numbering tayo sa kay Roy. Roy 6. Roy 8. Ma'am, scored. Roy 9. Pili kayo dito, Mi. Konti na lang to. Roy 11. 420 lang. Mga Meron, Ma'am Shawi. 420, 410 wholesale. O, eto pa, Mi. 10 na lang kayo si Roy. Konti na lang. Roy 16. Mi, 420 lang to. Roy 18. Roy 23. Roy 22. And meron tayo, Mi, Roy 25. 420, 410. Eto, misot ko na co-ords kanina. Ayan, Mi, ang ganda. Ang ganda nito, co-ord shorts po, Mi, 40 bust 30, 6 waist, kasyang-kasya. 520 lang to, Mi, 510 wholesale. Meron tayo Zen Cream,
Zen Royal. Ganda nito, Mi. Zen White. Smacking garter sa likod ni Zen Sky. Ito po sa teaser. And Zen Char. 520, 510 wholesale. Anong dress? Ma'am Jane. Yung na-flex po, Mi, si Roy, 420 pesos lang yun. 410 wholesale. Ito, Ma'am Shawi, mga score. Oh, eto. Clara. Oh, eto scored, mga mi. Eto muna si Clara. Scored yan, premium linen ang fabric po. May pocket siya sa side. Ayan, may pocket siya sa side. Mga mi, yung kanyang buttons po is naka-attach lang. 24 to 34 waistline. 420, 410 wholesale. Clara Ivory. Clara Tan. Clara Black. And meron tayo Clara Zero. 420, 410 wholesale. Ang dami nating Dante Dante. ba yung nasa dulo? Dante OR meron tayo. Ay, ito? Hindi po, Mi. Ano to? Ridge. Ridge Navy. Mi. Ito yung Dante OR. Ma'am Charina, mine Dante OR. Oh, ito ba yung unang nuggets? Oh, una to nuggets. Oh, eto, Ma'am Shawi. Ayan, skirt. Skirt to, Mi. Ayan siya, short siya sa likod. Skirt po, 350, 340 wholesale hanggang 24 to 36 waist. Meron tayo Harper Brown, Harper Pink, Harper Cream, Harper Gray, and Harper Magenta. 350, 340 wholesale. Yun yung OR, Ma'am Charina. O, eto naman si Willow. Ayan siya, skirt. May pocket siya sa side. 24 to 36. Eto may 280 na lang siya. Willow Brown and Willow Char. Eto din, skirt. 280 na lang din po. Jacob White, 24 to 34 waistline. Ayan, pili ka. Yes, pili ka na, Ma'am Shawi. Ayan. Kunin mo natin. Ano nga color nung dulo ko? Ulitin ko, si Dante. Ayan, Ma'am Charina. I-flex ulit po. Oo, ayan. Pili ka, Ma'am Charina. Dante OR. Dante Navy. Dante Black. Dante Brown.